İlk Kongaz Gergefi festivali geçirildi Kongaz küüyündä. Büün dä, elbetki, musaafirlerimizlän bu temaya lafedecez. Studiyamızda karşılêêrım Matröna Hristeva, kultura evin başı. Sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayırsınız. Hem dä Pelagiya İvanova, teatro studiyanın, teatro kollektivin başı. Sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız? Nasıl keyfiniz? İlkyaz gibi şımarık, şen, güneşli. Çok belliydi bu sizin sıcaklıınız festivaldä. Siz bu festivalin kurucuları. Nasıl geldi bu fikir kurmaa bu gözäl, unikal bir festival Kongaz küüyündä? Sizä bakêrım, Matröna, çünkü bilerim, ani sizdän bu çekiler, sizdän bu ideyalar geldilär hem dä geliştirdilär bu gözäl sţenada, bu gözäl küüyünüzdä. Aslıdan aprel, biz bileriz, ani baaşlandı ana dilimizä. Bu ay okullarda, uşak başçalarında hazırlanêrlar. Bütün ay bir şeylär, bir sürü işlär yapılêrlar, göstererlär, lafediler ana dilindä, analarımızın işlerini göstererlär. Kultura evindä dä düşündük, bir şeylär yapalım. Biz dä bir saygı güdelim bu yortuya. Muzeyimiz yok, ama biz toplêêrız insannardan el işlerini, rubalarını, tertiplerini toplêêrız. Da bu el işlerini gördükçesine onun gözelliini, nasıl analarımız dikärmiş, örärmiş, düvärmiş, mayıl olduk onnarın işlerinä. Da geldik ölä bir fikirä, ani ya gösterelim gençlerä, komşulara, tanıştıralım bu el işlerinnän. Kim bilmeer, bekim kim görmedi taa, kimdä kalmadı onnar. Çünkü vakıdın biri onnar satıldı. Kim daattı onnarı? Onnarı daattılar, sattılar. Büünkü gündä hiç kimsey içerilerini süslämeer onnarlan. Siirek biri. Da çoyu görmedi dä onnarı. Biz deyecez ki, etiştirdik evdä, ama gençlär etiştirmedilär. Bizim uşaklarımız, unukalarımız. Da dedik, gösterelim. Herkezi görsün bu incä işi, neçinki onnar çok gözäl, hem dä çok bir zaametli iş. Hem dä çok kuvet oraya gitmiş, çok vakıt oraya harcanmış. Sanêrsam, kazandık bunu göstermää, çünkü herkezi mayıl oldu. Hiç biricii pişman olmadı, kim geldi görmää, hiç kimsey pişman olmadı. Herkez bir havezlän katıldı, siiretti, mayıl oldu, şaştı. Sanêrsam, uydu işimiz. Dooru yapmışık. Gerçektän uydu işiniz. Gözäl, açan var bir ideya. Gözäl, açan var ölä fikirlär yapmaa bir gözäl yortu. Ama açan var bir komanda, isteerim, siz adadasınız, Pelagiya, nasıl kablettiniz bu ideyayı? Çünkü ideya geçirmää çok gözäl. Ama burada toplamaa herbir ayledän, çünkü katıldı bu festivalä uşak başçaları, liţeylar, okullar. Siz hepsicini kaldırdınız, bu bütün küüyü kaldırdınız bu gözäl festivallän. Nasıl kabledildi ideya, nasıl tutturdunuz, Sanêrım, Matrönayı? Sanêrım, ani katıldı dolaylı. Şen geçti festival. Bu gözäl işi Matröna Konstantinovna bizim çoktan bana hep söleer, ani lääzım bölä bir şey yapmaa, lääzım bölä bir şey yapmaa. Biz indikçä bizim kostümernaya gördükçä bu işleri, ani taa ilerdän topladık, insannar birkaç kendilär getirdi. O söleyä, söleyä bunu, geldik ölä bir fikirä, ani bu ayda onu taa gözäl yapmaa tutunduk. Da dooru deersiniz, bütün komandaylan, çünkü orada yıkaması da, krohmallaması da, düzmesi dä. Nasıl geçer gagauzlarda, geçer dä. Zaamet pek çoktu. Biz bir afta var nicä demää, neredä 10-da, neredä yarım 11-ä evä etiştik. Ama sanêrım, ani yaptık bu gözäl festivali. Sanêrım, gözäl geçti. Gözäl geçti. Biz dä danıştık, hem dä tanıştık musaafirlerlän, angıları katıldılar sizin yortunuza, bizim Gagauziyanın yortumuza. Hadi bakalım, ne söleer musaafirlär, sora studiyamıza dönecez. Hadi bakalım. Bu gözäl festival, onun adından taa belli, ani nesä burada meraklık olacek, nesä burada isteniler gösterilsin, çıksın üzä bizim halkın taa bir gözäl tarafı. O Gergev, o, nicä dä söledim ileri, ani o savaşêr göstermää incä tarafını insanın, becerikliini insanın, incä ustalıını insanın. Onuştan bu festivaldä insan, halk, gagauzlar, burada yaşayan gagauzlar Gagauziyadan, biz Ukrainadan katıldık, deyni ani göstermää, ne kadar geniş, hem dä düşündük, ani onnar diil dursunnar neredäsä saklı, biz elbetki onnarı sayêrız, severiz, beeneriz, koruyêrız, ama onnarı lääzım göstermää. Onnarı lääzım belli etmää, onnarı lääzım, onnarlan paylaşmaa, onnar için annatmaa insannara. Bilsinnär, görsünnär, ne kadar gözäl. Hem bu festival yardım edecek taa çok insan bilsin bizim Gergevlär için, hem genişletmää onnarın kullanılmak erlerini. Biz büün hazırladık bir sergi. Büükbaş istedik göstermää, nicä evelki vakıtta insannar büükbaşı tertiplärmişlär. Bizim bu eksponatlar toplanıldı anaların, bobaların yardımınnan, uşakların, komşuların, işçilerin yardımınnan. Biz çıkardık bir ilerdän kilimleri, doroşkaları ortaya koyarmışlar, kilimin ortasına banta, önünä kilimin koyarmışlar üklük, üklää dä dizärmişlär yorgannarı, döşekleri, üstünä koyarmışlar yastıkları. Hepsi yapılırmış eldän. Döşeklär dä dokunarmış eldän. Dokumalar hepsi te neţurkalar. İsteeriz gösterelim, ani bizim gagauzların işleri kaybelmeer. Hepsi insannar şindiki vakıtta da görsünnär dä, sevinsinnär dä, gagauz dilini unutmasınnar. Benim malim annattı bana bu çarşaf için hem çotra peşkirlär için hem türlü taa evelki gözelliklär için. Bu sergilär pek meraklı diil sade bana, ama bütün bizim Gagauziyaya, neçinki onnar göstererlär, nicä yaşarmışlar bizim dedelerimiz. Musaafirlär paylaşêrlar kendi duygularınnan. Biz dä isteeriz, siz paylaşasınız. Kimi teklif ettiniz, kim alabildi pay bu gözäl yortuda, kim geldi? Yapıldı положение, yollandırıldı управление культуры. Управление культуры yolladı hepsi kultura evlerinä. Ayırı telefon açtılar bizä, kim istedi katılmaa. Deyecez ki, istedi Baurçu katılmaa, biz onnarın primariyalarına da yolladık положение, ani onnar da yardımcı olsunnar kultura evinä. Yollandı положение bizim, bilmeerim gagauzça demää, побратим küüyümüzä Ukrainada. Dostluk. Dost küüyümüzä положение yollandı orada onnara. Yollandı Turţiyada Konya, hep dost kasabamıza, Bolgariya yollandı. Bizä verdilär bir cuvap, ani gelecektilär onnar da. Ama kısa vakıtta festivalimiz uzanêr, deyecez ki, 1 saat, 2 saat, bir gün dä sürmeyecek. Diil sabaadan avşamadan, ama bizim orada, bizim положениемизä görä, deyecez, 4-tän 6-yadan. Kısa zaman deyni veriler, katılamadı bizä bizim dostlarımız Turţiyadan hem Bolgariyadan, onnar da istedilär katılmaa. Sanêrım ki, bu festival, bu ilk adım, bu ilk festival, sanêrım ki, ileriyä dooru taa genişlenecek, taa da büük programamız olacek. Umudumuz var, ani biz dä esaba alıp onnarın cuvabını, düşünecez başka türlü geçirmää onu. Bekim dä yazın, bekim dışarda, bekim bütün günä, ani insan gelsin, dinnensin, siiretsin, mayıl olsun, bir faydalı vakıdını geçirsin. Çünkü bölä oldu, ani avşam kim geldi, okullardan üüretmennär hepsicii bizä rica ettilär. Yalvardılar bizä, yalvardılar bizä, ani toplamayalım bu sergileri. Çünkü büün getireceklär, aftanın sırasında uşaklar da geleceklär, göreceklär. Okullardan geleceklär da göreceklär. Büün sabadan geldi iki sınıf, klas, iki klas. İki klas. Birinci okuldan geldilär artık görmää. Bana telefon açtı Молдо-Турецкий лицей, onnar da istämişlär gelmää. Bizim uşak başçaları hepsicii dedilär, ani toplayacez salıya avşamüstü, ama brakın hepsimiz gelip uşaklara da gösterelim bunnarı. Çünkü faydası çıktı taa taa büük, ne kadar biz kendimiz umut ettik. Festival olacek birkaç gün. Sanêrım ki, aftanın sırasında da taa salon dolu, o kadar gözelliklärlän, o kadar insan mayıl oldu hem şaştı. Ani bakmadılar, saymadılar zaametini dä geldilär festivalä. Festivalä taa geldilär Kişinövdan da oyuncular, isteerim annadasınız, kim önderici, nasıl bu kollektiv geldi sizä? Valentina Serbin, o bizim küüyümüzün kızı. Çok bir başarılı kızımız, angısı yaşêêr, evli, yaşêêr Kişinöv dolayında, Bubuçendä. İşleer o da okulda, onnarın okulu, profesional okulu. O, gördünüz, siz sţenada gördünüz, o bir klas. O diil ani toplama uşaklar. O bir klas. Çok şaştık hem çok mayıl olduk. 40 uşak, bir klas. Bir klasta herkezi oynêêrlar, nasıl profesional, üüsek uurda. Bravo bizim kongazlı kızlarımıza, angıları Ne zamansa Valentina bizdä başladıydı götürmää oyun. Bän küçüktüm, bän ona gidärdim. Gülerim ona büün dä, deerim, sän benim ayaklarımı koyudun. Tutêrım aklımda ilk poziţiya, ikinci poziţiya, ellerimi. Bakar mısınız, ne gözäl, ani katılêrlar bizim dostlarımız, bizim Gagauziyanın yaşayannarı katılêrlar bizim festivallerä dä, hem dayêrlar, hem dä göstererlär o kultura, angı var bizim devletimizdä. Valentina hem dä Leonida, karı-koca, saa ol, ayırı isteerim sölemää, çünkü onnar katılêrlar bizim öbür festivalimizä dä, oyun festivalinä dä, orada gelerlär. İki yıl sıra vardı, saa olsunnar, brakmêêrlar küüyü. taa yakın tanıştırayım sizi te bu gözäl rubalarlan, angılar bizim studiyamızda. Onnar da geldilär biri, sanêrım ki, sandıklardan onnarı çıkardılar, aaraştırmakları yaptılar. Annadınız, nasıl buldunuz hem kaç yıllık bu, bän annêêrım, ani bu düün giyimneri, ölä, karı hem dä koca rubaları, annadın bizä bu, ölä bir ekskursiya yapın. Güvää, gelin rubaları. Bunnar, bu gölmek hem dä gelin fistanısı 49-uncu yılda düünmüştü. Bizä bunu baaşladı bizim bir komşumuz, saa olsun bu gölmek için. Nasıl onu korumuş? Bakar mısınız, yakından varsa nasıl göstermää? Bu barhat, ama çok ölä... Buna plüş, plüş deerlär. Plüş. Plüş deerlär. Plüşka, ölä vardı. Eveldän vardı plüşkalar, karılar giyinärlär kara. Ölä kofta gibi, kofta, adamlarda adamlarda da bu, ama bu zengin rubalar. Bluza deerlär sansın. Güvää rubası. Plüş, ilerki plüş. Kim verdi onnarı sizä? Todur Baytu, unuttum onun soyadını. Soyadını unuttum. Bu da gelinin fistası. Bän bu plata. Plat. Gagauzça halis bu plata. Bän bilmeerim, nasıl deerlär. Bana herkez gelärdi, açan deerlär китайские шёлки, bana neçin gelärdi her zaman, ani te bu platları китайский шёлк. Bän bilmeerim halizdän, nicä onnara deerlär. Atlas taa çok bana geler. Bu atlas benzeer. Gözäl bir şeylär. Bän küçükkän çok şaştıydım, ani gelinnär diil biyaz rubalara giyimli. Ama büüdükçä annadık, ani o vakıtlar bunnar hem gözäl platlarmışlar, ama ne da insan dikärmişti hem gözäl platlardan kendinä gelin, dikärmişlär, diktirärmişlär gelin fistanı. O beterä birazın bölä eşil, birazın pembä, birazın kırmızı, birazın maavi. Başka-başka fistannar gelinnär därmişlär. Buna pek şaştık. Çünkü biyaz fistanı, sorucum, giyinmää yoktu nereyi giyinmää. İnsan zengin diildi, fukareydi insanımız, halkımız. Yortularında da sora dikärdilär bölä bir gözäl fistan, ama sora yortularda da onu giyinmää. Çünkü biyazlan ölä gezmärdilär bizim karılar. İsteeriz sölemää tü bu fistan içindä. Dün festivaldän sora bizä yaklaştı bir, Birazcık açın onu. Bölä. Bir karı. Onun kızı gezer bizä teatralnıy kollektiva, o getirdi da hediye etti bizä bu fistanı. Çok taa bir şeylär ondan sormadık, ama oturup da konuşacez onunnan. Annatsın bizä, kimin bu fistan. Bakın onda da, bakın rengi, bakın çiçeklär. Orada ufak çiçeklär, bunda büük, büük. Sıra-sıra gözäl olmuşlar. Te biz Matrönka Stinaylan da baktık, ne onnar, o bellä, ani karton, bir şey dä kaplı platlan. Bakın, ne kadar zeet orada, ne kadar iş orada. Biz halis şindi hiç yokuz bizim analarımızın, bobalarımızın yanında. Gerçektän, o kadar da şaştım hem dä mayıl oldum o kemil peşkirciklerä, o doroşkalara. Ne kadar incä işlär, ne kadar incä-incä çalışmış karılar. Электричество yokmuş. Bunu isteerim söleyim, ani lampalar yoktu, lampaylan, mumnan. Çünkü gecä insan kırlarda, çok uşaklı aylelär o zaman vardı. Benim mamam annadı. O hep, ah, benim yanımda doroşkalarımı, o da sattı Turţiyada. Sayı, sayı. Bän bakêrım o plata, nicä o biyaz bezdä var, nicä saymaa, üç, ne, üç buraya, üç buraya dikmää. Çok gözäl. Çok, çok, çok incä işlär. Ani bizim festivalimizdän sora, bizim programamızdan sora, bizim saygımıza, evelki adetlerimizä, işlerimizä görä bizim insan saygı hem dä saa ol duyarak getirerlär kendileri bizä bunnarı. Artık kendileri getirerlär. Sanêrım, ani işimizi tanıyêrlar, görerlär onu, görerlär, ani faydası var, o beterä. Şindi insannar kendileri getirerlär. Te bu fistan da geldi bizä ölä. Ani insan kendisi bizä verdi. Ani alın. Çünkü görerlär, ani biz onu tertipleyip insana göstereriz, gençlerä göstereriz. Ani onun işi kaybelmeyecek. Ani onun işi, rubası mı, el işi mi, nesä, yaşayacek ikinci yaşamasını. Gözäl, ani sizin dä festivaliniz ölä ilerleer, gözäl hazırlandı, gözäl programma da oldu. İsteerim açıklayasınız, ne momentlär baktınız programmada olsun, angıları meraklandıraceklar insanı. Gördüm, ani vardı gimn da hazırlamışsınız, türlü türküleri dä çevirdiniz gagauz dilinä, türlü postanovkalar, türkülär için isteerim annadasınız. İsteerim sölemää, birazcık katmaa, ne söledi Pelageya Konstantinovna, çeketmedän nasıl ona kablettilär bu haberi, ne olacek festival. İsteerim sölemää, bütün kollektiv büük bir havezlän alındı. Herkezi işledi. Andrey Kirilloviç yazdı hem baaşladı bu festivalimizä bir türkü, hem muzıkasını, hem laflarını. Taa bir türkünü dä diiştirdik laflarını, yazdı onu gagauz dilindä. O kadar uygun da oldu. Saa olsun komşularımız Komrat kasabasından, ani kayıl oldular da, onnar da, Kolay sesleri, onnar da çaldılar. Herkezi kollektivdä, taraf bizim o kadar üüsek uurda gösterdi kendini bu festivaldä. Gül dä. Saa olsunnar herkezi, kim katıldı. Kişinövdan oyun kollektivi Gioçel. Saa olsun İra Melkan, saa olsun Maşa Guç, Ana tarafım. Saa olsunnar, kim geldi, pay aldı bizim sergidä dä. O Bolgradtan, Kurtçudan, Olga Kulaksız, saa olarsınız, Gaydarıdan, Taraklıdan, Çadırdan, Baburçudan, Lövadan, Elena Derenöv, saa olarsınız, hepsiciniz, ani pay aldınız, katıldınız, gözellettirdiniz bizim festivalimizi. Hem saa olsun hepsi okullarımız, hem uşak başçalarımız, o kadar onnar da çalışkan, o kadar becerikli, o kadar talantlı, ani onnar da geldilär, katıldılar büük bir havezlän, ölä bir gözellii donattılar kultura evindä dä barabar yaptık gözäl bir festival, çünkü gözellik çok vardı. Kim geldi dä gördü kendi gözünnän, vardı neyä bakmaa, vardı neyä mayıl olmaa, vardı kendinä deyni meraklı bir günü geçirmää. A kim dä gelämedi, bän teklif ederim sizinnän birliktä bakalım, nasıl oldu. Hadi bakalım, sţenada nasıl öter bizim gözäl türkülär, hem dä nasıl oldu gözäl kompoziţiyalar da, postanovkalar sizin yardımınızlan, uşakların yardımlarınnan. Bakalım. Gözäl bir kompoziţiya oldu, birliktä Kolay sesleri grupasınnan, birliktä uşaklarlan. Taa bir iş meraklandırdı musaafirleri. Çok gözäl bir defile yaptınız. Onu kim hazırladı hem nasıl oldu? Çünkü orada o defile gerçektän defile. Orada giimnär dä, doroşkalar da, hepsini. Bu da gözäl bir ideya, hem dä bu ölä, ani kulminaţiya, yortunun en büük kulminaţiyası oldu. Pelageya, isteerim, siz annadasınız. Teatr kollektivinin uşaklarını siz gördünüz. Hepsi rubaları biz giidirdik o uşaklara, ani bizdä Dom kulturada var. Siz gördünüz onnarın giimlerini. Bakın o fistannara, bakın o çemberlerä. Çemberlär hepsicii ilerki çemberlär, şalinkalar. Biz onnarı savaştık göstermää başka türlü-türlü, nesoy onnarı baalamışlar. Çünkü ileri kızın saçını pek göstermämişlär. Kızın saçı gösterilenärmiş sadece düünnerdä, açık başlan çıkarmış. Nu, onu da koyêrlar duvak kafasına. Ama uşakları baaladık türlü-türlü. Hem annasını kapadık, hem bölä küçükleri az bişey açtık da geeri baalamasına. Savaştık göstermää türlü-türlü, nesoy insan giinärmiş. Ama Elbetki, çünkü o zaman, o evelki vakıtlarda kızlar, karılar, kızçaazlar başka gezmärmişlär, ölä mi? Yok, yok, gezmärmişlär. Sadece düün fistanını giydiynän. Ama fistannarı da savaştık ki türlü-türlü göstermää, siz orada gördünüz. Var kırıklı, var düz fistan, çukman. Çukmannan bändim. Fısta kofta vardı bizdä orada. Ayaklarında bakınız, terlik, eski terlikleri topladık. Kaloşçuk vardı. Küçük uşaklar giyärmişlär, taa ileri varmış şoşoni, mamum, de. Bän ilkindän hiç annamadım, ne o şoşoni. O sıydı, o bu örmä terliciklär, altına da dikärmişlär mışamacık. Te o şoşoni. Emini, kaloşçuk. Kaloşçuk vardı. Aha. Nu, savaştık giidirmää türlü-türlü. Ani insan görsün, nesoy rubalarlan giinärmiş ileri. Hem dä gözäl yaptınız, ani uşaklar geldilär sţenadan, indilär erä. Dooru. Sergi kabletmedi hepsicini, o beterä dedik, biraz da gösterelim sţenadan. Dooru. Biz dä, siiredicilär, mayıl olduk, taa yakından, taa yakından gördük onnarı. Uşakların ellerindä bu çok önemli. Dooru. Siz gördünüz orada ramkalar, peşkirlär, doroşkalar, ramkalar da, ama çoyu da ramkasız. Küçük uşaklar basmacık götürärdilär, çünkü o basmacıklarlan da bilmeerim kaç gecä dikärmiş insannar, ama İnsan, eveldän insan, deyecez ki, kilsä, panera, nesä basması çıkmamış. Bilersiniz, onu almadık da şindi gösterelim burada. Bu defiledä var ölä bir basmacık. Onun üç kenarında var gergefçii, var onun köşecii. Da onu ölä bükärmişlär, ani sade o köşesi görünsünmüş. Da insanın elindä herzamanmıştı o basma. İnsan basmasız evdän dä çıkmamıştı. Bunu da istedik göstermää. Dooru. Basmayı da ona dikärmişlär da verärmişlär çocuklara. Onu çekerlär yavaşçacık, genç kana, ama bän söleerim, yaşlı insannara. Çekärmişlär avucundan. Te çocuk da adetä görä. Dooru. Dooru. İstedik gagauz herbir işi çekettirmää deyni, ilkin duasını yaparmış, ilkin ikona gidärmiş. Sora herbir iş ötää dooru. Şarap hem dä tuzlan ekmek. Tuzlan ekmek, dooru. Hem dä oolannarda çotra peşkiriydi. Biz istedik o peşkirleri. Da çocuk, oolannarda da çıkmasın boş ellän, nicä adama kurulu bizdä Gagauzda, birindä qarafa, birindä ikona. Ani eli boş olmasın. Ama onnar da gösterdilär çotra peşkirleri. Onnarda da çotra peşkirlär, tantelleri dä gözäldi. Hem dä onnarda o çotra peşkirlär dokuma çok ilerdän, o bir kalın, bilmeerim nedän dokumuşlardı. Onnar kalın işlän olsaydı. Lön, keten, ketendän. O çotra peşkirlär yapılardı ketendän hem dä bürüncük. Siz bizim sergidä gördünüz, bürüncük peşkir dä var. Çok gözäl. Çok gözäl. шёлкопряд, bän onu sizä söledim, şolktan o düülämiş. Mayıl olayım bizim analarımıza, nelär-nelär yapmamışlar. Bän katacıydım, ani çeketmedä dä bizim Altın Çeşmä becerikli, saa olsunnar, unuttum onnarı da anmaa, ama onnar da çeketmedän çıkardılar, gördünüz, yastıkları. Düülmä nicä geldi. Atlattılar onnarı. Atlattılar, dooru. Hem dä kızlar da çıktı çoyu kolaçlarlan. Paskellä karşı, şindi tam vakıdı. Biz o kadar uydurduk, ani Paskellädä dä insan gidärmişti kresniţasına, anasına, bobasına kolacını götürärmişti. Da o çevrelär dä hepsicii dikili, gözäl, düülmä. Türlü-türlü, siz gördünüz, orada düülmä dä vardı, ama dikili dä vardı. Biz savaştık dooru göstermää. Onnar da çıktı gözäl, defile gibi. Onnar da gösterdi bunu biraz. Gözäl, gözäl oldu açılış. Onu bütündän gösterdik. Bu hepsi momentleri, onnarı da aaraştırmaklar mı yaptınız? Kimlerä taa soruşturdunuz? Var taa yaşlı insannar, elbetki, küülerizdä. Çünkü ölä biz tutêrız aklımızda, ama taa derindän, kim ölä taa yardımcı oldu beki sizä? Ani kim üüretti, bekim, bölä-bölä işleri yapasınız? Biz herzaman bizim yaşlı insana herzaman danışêrız onnara, sorêrız, mamusuna deyecez, lelumuza, birisinä sorêrız bunnarı, sölesinnär bizä. Deyecez, bu karı tarafından işleri. Var küüyümüzün bir aktivisti, yardımcı bizä herbir taraftan olêr. Siz onun için dä çıkardınız bir süjet. Nikolay Dmitrieviç Uzun, biz onun da işlerini, deyecez, diil bez işlerini dä. Ama onun da işlerini çıkardık serginä. Ama adamnar neredän çalıştı, ne işlär adamnar yaparmışlar, hem dä yapêr şindi bu günnärä kadar da. Bän annadım. Kaç yaşında o? 89. 89 yaşında. 89 yaşında. Ayakta, saa olsun. Saa olsun, dooru. Saalıkta, el işlerini hep yapêr, bizi dä meraklandırêr. Yardımcı pek olêr bizä. Ona da sorêrız çok işlär, nasıl geçärdi, ne olardı. Görseniz, ne kadar türkü bile ilerdän. Şindi isteerim sölemää, ani bekläyin, yakınnarda bekim olacek premyera taa bir eni türküyä, eni eski türküsünä. Getirtti aklımdan bir türkü, bu kim denizdä işlemiş, askerliini geçirmiş. Ölä bir eski, o da, o söleer, ani bu türküyü çalarmışlar Balkandan geldiynän. Da o sadecä biler. Balada gibi. Balada gibi. Da o aklına hatırladêr sadecä bir, bilmeerim, kuplet, rusça söleyecäm, kuplet. İkincinin dä iki sadecä cümlesini. Nesnesini biler. Stroçka. İki stroçkasını. Stroçka, gagauzça bulamêêrım lafları, afetsinnär. Onnarı biler. Ama biz oturdacez bizim becerikli Andrey Kiriloviç. Da başaracez türküyü, ama muzıkası var. Adam bizä onu söledi. O beterä deyecez, bu adam bizä faydalı olêr hem el işlerinnän, hem kulturamızı ilerleder. Evelki türküleri dä, pek gözäl türkülär çalêr, hem dä şaşêrız ona, nicä o intonirovat eder. Gagauzça lafı bilmeerim. Rusça söleyecäm, интонирует. Pek dooru, pek islää. Şaşêrız ona. O da katıldı festivalimizä. O da aramızdaydı. Ona da şaştı gelän musaafirlär. Herkez onunnan da danıştı. Onnara annattı, onnar şaştılar, nelär o annadêr. Biz dä şaştık, mayıl olduk, sevindik, ani katıldık sizin yortunuza. Şindi siiredicilerimiz hep birliktä bizimnän katılêrlar bu yortuya, taa göreceklär programmalarımızda. Siz kendiniz umut ettiniz mi, ani bölä olacek, bölä dolduracek sizin cannarınızı, insanın canını, kim geldi? Çünkü geldi, deputatlar da vardı, primar da vardı, Marina Semönovna da vardı kultura evindä. Biz umutlanardık, hem dä biz istärdik, geçsin islää. Çünkü çalıştık, çok kuvet harcadık, aftaylan evimizi görmedik. Biz istedik. Söleyim doorusunu, memnun kaldık. Neçinki çok insannar yaklaştı, çok gözäl laflar söledilär. Çok saa ol dedilär bizä. Sanêrım, ani biz deyecez ki, misiyanızı yaptınız. Üreemiz bütün kaldı. Bizim üreemiz bütün. Çünkü çok gözäl laflar işittik, hem dä gördük insannarın gözlerini. Hepsinin gözleri yanardı. Yanardı bu, meraklı yanardı. Ani onnar herkezi nesaydı kendinä deyni bu festivaldän aldı. Dooru, çok duygulandılar. Meraklıktan da hepsicii gezdi, biri-birini dä gördü, kim ne var, angı küü ne yapmış. Siz gördünüz sergilerdä, Komrat işi taa çok düülmüş, küü işlär taa çok dikilmiş. Biz meraklandık, Ukraina tarafından insannar çok gözäl örülmüş işlär getirdilär, hem dä te onnar getirdi bürüncük peşkirlerini. Bizimkilerdä dä vardı, ama o kadar çok yoktu. A onnar te dizdilär kendi bürüncük peşkirlerini. Ama bakın, genä dä geleriz bizim uşak başçalarına, krovat donattılar. Biz savaştık, bizim ev, Dom kulturada düzdük bir krovat, nicä ileri ipi çekärmişlär, çarşafları kat-kat koyarmışlar. Bunu krokmalit olsun, krokmalit olsun. Tutêrım aklımda, bän, siz sorêrsınız, kimdän biz bunu bileriz. Bän etiştirdim. Bän dä etiştirdim. Bän etiştirdim. Bizdä evdä, içerdä vardı ölä krovat. Her sabaa da o ipi gerärdik. Da biz dä uşakçasına kaçınardık. Krokmalit edärdik, asardık, kimsey diimesin. Dooru. Da kaçınardık, kurulardık, bozduunan krovadı, vay, valelev mamumdan sora. Da bän küçükkän üürendim o ipi çekmää. O zenginnik orada, o yüklüklerdä, o gagauzların zenginnii korunardı. O büük başın yüklüündä tutular hepsi çiizi kızın, anasının ne var zeedä yapılı yorgannarı, döşekleri, eni palılar, eni kilimlär, eni işlär, angısını sora kullanacez. Bak, ne hazırlanarmışlar, 100 yıla yaşamaa insannar, bän şaşêrım da kalêrım. Bizdä şindi yok bu. Yok bu. Neçin deyni, kız duudu. Onnarın çalışmaları taa çok da. Dooru. Bizdän ne kalacek, bilmeerim. A onnardan var ne kalsın. Ama kız duudu, onnar çekedärmişlär hazırlamaa. Kız kundakta, çiiz sandıkta, ölä därmişlär gagauzlar. Da. Biz, siz gördünüz sergidä kauklu kundak. Bunnar hepsicii el işlemeleri. Hepsini bunnarı, ölä deyim, ani onnara taa bir yaşamak verdiniz bu rubalara. Bu rubalar, ani bizim studiyamızda, o gözäl sergidä, sergilerdä, angıları erleşiktilär gözäl, meraklı. Ko ölä olsun ileriyä dooru da, ko yaşasın sizin festivaliniz, bekim ölä adamaklar, ne adayacınız festivalinizä. Sanêrım ki, şansora var taa ideyalar, ani festivalin gelecää olsun, ilerlemesi dä olsun. Buyurunuz. Dooru. Düşünecez bir şeylär, bir şeylär. Bravo. Savaşêrız genişletmää. Beki birkaç günä yaymaa, ani başka erlerdän dä etiştirsinnär gelmää. Bizä. İsteeriz, isteeriz, bakacez, nicä olacek. Bu festivali ilerletmää deyni, aslı lääzım katılsın bir başka devletlär dä. Çünkü insan gelmişkän, görelim, ayırılêrız, başka-başka kulturaları. Çünkü herkezin kendi gözellii var. Gözellii dä var, hem dä, bän bilmeerim, nasıl gagauzça sölemää, uzor. Uzora görä var nicä annamaa bu insanın, angı halka o istoriyasını, kulturasını. İstoriyasını, kulturasını, onu var nicä tanımaa. O beterä pek istärdik katılsın bizä Turţiyada, Rumıniyada, Bolgariyada. İstärdik katılsınnar. O beterä var nicä düşünelim, ani festival olsun birkaç günä. Da insan gelmişkän, faydalı geçirsin vakıdını, diil bir saat. Ama gezsin, görsün. Gözäl, gözäl festival oldu. İlk festival, ama çok meraklı, çok hoş, çok, deerim, sevindirdi hepsi musaafirleri. Ko festivalin ilerlemesi olsun, komandanız da sizi herzaman dayasın, sizin ideyalarınızı tuttursun. Saa olasın sizä deerim, kutlêêrım sizi bu gözäl yortuylan, bizi, bütün Gagauziyayı, çünkü o bizim, bu bizim istoriyamız, bu bizim adetlerimiz, kulturamız, ko ölä olsun. Taa çok bizi uşaklar görsünnär, seslesinnär, hem dä annasınnar sizin yardımınızlan, hepsimizin yardımınnan. Diil mi? Biz dä o festivalän istedik kendi saygımızı güdelim analarımıza, bobalarımıza, kim yapmış onnarı, kim yapmış bu işleri. Biz dä lääzım onnarı koruyalım da uşaklarımıza gösterelim. Saa olasınız. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi musaafirlerimiz Kongaz küüyündän, kultura evin başı Matröna Hristeva hem dä teatru kollektivin başı İvanova Pelageya. Saa olasınız. Saa olun. Saa olun siz dä.